Diwrnod saith. Corwen a Llangollen. Taith diwrnod saith. Heddiw, da chi'n mynd i Gapel o Rug, a Batu Glyn y Groes, a Dyfrbont Pont Cysyllte. Capel y Rug, O 21, 9 byta. Mae diwrnod saith yn cychwyn yng Nghapel y Rug. Archwiliwch y capel, ei hanes a'r amgylchedd. Y stori Mabinogi ar gyfer heddiw ydy Cilwch ac Olwen. Mae cyfle hefyd i chi ymweld â hen eglwys plwyf Llangar, ac mi fydd y staff yng Nghapel Rug yn hapus i roi cyfarwyddion i chi. Amser cinio. Mae siop Fferm Rug LL210EH yn werth ymweld â hi, ac mae'n debyg y gallwch archebu eich bwyd yn Gymraeg. Cofiwch edrych am yr arwydd oren Cymraeg. Trywch i'r dde allan o'r maes parcio, ac i'r dde wrth y goleuadau traffig. Gyrwch i abatu Glyn y Groes, LL210EH. Gyrwch tuag at Gorwen a pharhewch i lawr yr A5 tuag at Langollen. Rydych chi'n teithio wrth ochr yr afon a'r rheilffordd stêm Llangollen yn y dyffryn islaw. Trowch i'r chwith. Ychydig cyn adeilad Gorsaf Berwyn, trowch i'r chwith yn dyn ar ffordd fach sy'n dyblu yn ôl a chroesi'r afon. Mae hyn yn osgoi'r traffig yng nghanol Llangollen. Trowch i'r chwith eto. Dilynwch y ffordd nes i chi gyrraedd yr A547 a throwch i'r chwith tuag at Bwlch yr Oernant. Abatu Glyn y Groes, LL210EH. Gellir gweld yr abatu yng nghanol y maes gwersyllau ar y dde i chi, a gellwch cael mynedfa trwy fferm yr abatu. Gellwch barcio o flaen yr abatu. Efallai y bydd yn rhaid i chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o cadw. Archwiliwch yr abatu. Gyrwch i Ddyfrbont Pont Cysyllte, LL210EH. Mae'r diwrnod yn gorffen ar safle treftadaeth y byd. Gadewch yr abatu a throwch i'r chwith. Gyrwch trwy Langollen, ond peidiwch â chroesi'r bont yng nghanol y dref, ac ewch allan ar yr A539 tuag at Trefor. Mae yna sawl le gwahanol i barcio, pob un ag arwyddion o'r briffordd. Maes parcio ystafelloedd te'r capel yw rhataf ar gyfer ymweliad byr. Dyfrbont Pont Cysyllte. Gallwch gerdded ar draws y Dyfrbont. Canolfan ymwelwyr Dyfrbont Pont Cysyllte. Gallwch ymweld â'r ganolfan ymwelwyr. Edrychwch ar Ddyfrbont Pont Cysyllte. Gallwch gerdded i lawr i fan gwylio'r Ddyfrbont fel yr eglurwyd gan yr arwydd yn y maes parcio ger y toiledau.
Mae gwefan dda o wybodaeth os hoffech ddod yn ôl I archwilio mwy o'r safle treftadaeth y byd hon. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored I chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn I chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.